Dyma ni mewn lle anarferol iawn heddi. Yn hafarn y Red Lion, Llanymddyfri, Sir Gaerfyrddin. Lle hynod i ni oherwydd tafarnwr a teiliwr yw'r perchenog, Mr Herbert Rees, neu Herbie fel fydd pawb yn ei nabod yn Llanymddyfri. Bydd y dynon yn galw am beint o gwrw a cael y siwt wedi drwsio yr un amser. Wel, Mr Rees, mae pethau wedi newid siwr o fod. O, mae wedi newid hollol. Mae'r ffasiwn a pethau wedi newid, mae'r hen dylwriad wedi marw, a fawr iawn sy'n ar ôl o'r hen dylwriad. Ond oedd y ffasiwn llawer dydd, gyda'r hen dylwriad, i wypo'r gath. Wypo'r gath? Ie, wypo'r gath. Clywes i moriod o'r blaen. Wel, dyna beth mae'n golygu, oedd y teilwr mynd ar apprentice gyda ge i ryw ffarm neu ryw di preifat. Ond fel reol i'r ffermydd oedd e'n mynd. I wneud dillad i'r teulu. A oedd e'n aros na am wythnos, neu pythownos. O lot o waith i wneud. Neu'n wedig ar amser silgwyn gwydwch mwyn cymanfa neu cwrdd mawr. O rhaid nhw wisgo yn cael pethau newydd. A oedd e'n gofyn, oedd gŵr y tŷ yn rhoi'r brethyn, a gofyn i'r teilwr o'r digon i wneud siwt. A fel reol, tair llathanedd oedd yn eisiau i wneud siwt. Os mae eitha digon, os mae digon. A nawr oedd e'n gyfalus nawr i torian mor gynnil y gallu, mwyn achub peth o'r brethyn iddo fo hunan. A ar ôl torri'r siwt nawr, oedd y apprentice yn aros gyda ge a bwysau, of gwrs. Ac wrth torri'r cyfan, a wedyn oedd peth yn sbar, a beth oedd yn sbar, oedd e'n wybo'n gloi iawn i'r apprentice. A oedd e'n dod i yn ei llochor. Oedd e am achub y beth oedd yn ar ôl torri'r siwt. Oedd e'n, oedd y peth oedd yn sbar, oedd e'n defnyddio fe i wneud rhyw trwsel bach felly. A nhw'n mwyn patio peth o'r waith o gyda getre fel ni. A o'r brethyn yn bryd iawn prynu. Mae yna offerynnau diddorol dros ben fan hyn nawr. Ers faint gwedwch chi nawr fyddech chi'n wedi bod yn defnyddio'r pethau yma? Wel, dyna'r pethau mae'r eisiau ar teilwr. Sy'n bod fel un i presor ni. Mae'n gwrthydau, a dyma'r sisiwn oedd e'n torri'r brethyn. A rai cael sisiwn weddol cryf. Oedd y brethyn yn drwm prynu ac yn trwchus. A mae'r rai cael harn trwm. Oedd y brethyn yn trwchus i preso'r siwt. A dod i gran ar y siwt. A chi yma ers pryd? Oes dros 30 mlynedd. A'r teulu hefyd? A'r teulu gyd. Ond... Byddwch chi yn adnabod y dynon sy'n galw te, Mr Rees? Galw yma? O, nabod nhw'n gyd. O nhw'n cael dillad a ffadar. Y ffadar yn gweithio nhw i gyd. A ar ôl y farw nes i lawer o siwt i'r un ffarmwyr. Dath un ffarmwr wy'n gwynwr yma. Mi am i chi wneud siwt i fi. Oedd e'n dros 40 A beth arall gweda eithaf chi'n meddwl? Na trydydd cenedlaeth i chi wedyn bod yn gwneud siwt i fi. Eich tad ci, eich tad, a nawr mi am i chi wneud y siwt ola i fi. Diolch yn fawr i chi, Mr Rees. Diolch i chi. A rwy'n siŵr fydd gyda panel Lloffa rhywbeth i ddweud am hyn.